Tahsan hi mullou thil khat um monga gel kiseina ahi. Date 6 February 2026 chu Cristiano Ronaldo pen nikho ahin, bolpe hola achomsang pena kihe jong khat ahin, 9.7 val achomsang e akiti. Ama chopkhup ding hi vannoiya mi tampi din tahsan umpoi. Gancha lah a Africa gama sakhi jat khat, ama hi feet 10 val achomsang jouvin, feet 30 a sao val achomsao jouve akitin. Mi jousen hiche sakhi hi ju a iti kihen thei ding ham tin alungdong un ahi. Hinla hiche sakhi hin achop masangin achuhna ding amu masat lou ahile chom ngaipon. Hijeh chun ju bang hi, sahon bang hi, feet 6 a sanga kisem ahivangin, achuhna ding amu lou phat in achom tapoi atiuvin ahi. Ilouva Christian tamtah hin hitobang boina hi inei jun ahi. Pathen natong ding tampin jong hitobanga sakhi, sakhi hi amin Impala hin, hitobanga hi achuhna ding amu lou le achom ngaipon. Atoh masang uva itobang ane a, ipi pon kisil a, ipi pon akichen a, itobang in dinga um ding ham ti hi akisaboi masa jiuvin ahi. Pathen in adei chu tahsanna a kingaja, chom in atile chom a, bol in tile bol jeng ho tobang chu Pathen in mihemte hi adei ahi. Jesun aseijuite akou chun, ipi abol uva ipi aneh diu adong masa pouvin, ipi akichen diu ham jong adong masa pouvin, alen u asep lhauvin, ajui jeng un ahi. Pathen in Abraham jong akouva chun, Pathen in imacha jong aseipeh pon, Abraham in jong imacha jong adong pon, hinla gamtep gam chu gamthip gam ajon in ason apah ho ana puilhung in, mihem chunga tahsan vang hi lolhing nan, lolhing da nante, hijongle Pathen tahsan ji in vang, Pathen sonna in vang mihem alosam ngaipoi ti jong chu iheuve. Tahsan hi kinepna a lah a, mulou thil aum monge ti tahsanna kinepna ahi, tin Hebrew in eihil un ahi. David Livingstone chu lampi jong umlou gammang lah a Africa gam a ache in, Mission Society hon lekha athot un, David Livingstone, nang kom lhunna thei ding lampi kisuh namudoh hitam? Namudoh tahle nang toh tongkhom ding mi hin sol unge, tiuvin ahi. Aman lampi nom toh ding bou ahol ahija hile, nahin sol diu pa chu ken kangaikhoh poi. Lampi apum umlou jongle hung thotho dia um ho, kigo ho bou kadeije, tin. Ajeh chu aman vannoi leiset kichai ni geijin kaumpi jing uve, ti hi atahsan ahi.